Merhabalar, Ayşe Deniz'in Örgü Evi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet, yine güzel bir örgü çalışması ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlere yapımı bir o kadar kolay, hızlı ilerleyen bir örnekle geldim. Evet arkadaşlar, şöyle hemen modelin yapımı için elimde Alize Angora Gold simli ipim var. Renk kodunu merak eden olursa hemen rengimizde 67. Tığım ise her zamanki kullanmış olduğum 7 numara tığ kullanacağım. Sizler ipinizin kalınlığına, inceliğine göre elinize yatkın tığlar seçebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şöyle modelin yapımı için ön hazırlık lastik hazırladım. Bu lastik modelinde yapımını yine videolar arasında bulabilirsiniz. Bu şekilde lastik üzerine kuracağım. Sizler bu modeli istediğiniz lastik modelinin üzerine kurabilirsiniz. Zincir üzerine kurabilirsiniz. Bu şekilde benim bu yapmış olduğum gibi lastik üzerine de kurabilirsiniz. Evet, buyurun, dilerseniz modelimizin anlatımına geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Burada 1, 2, 3 zincir çektim, geriye döndüm. Hemen burada lastik kısmını yukarıya doğru bu kenar bandını devam ettireceğim arkadaşlar. Yelek yapacak olanlar için bu şekilde kenar bandımız. Hemen yanına battım. Lastik örgümü devam ettiriyorum. 2 seferde kapattım. Tığımın başına ipimi aldım. Aynı yuvanın içine 1, 2. Tekrar 2 seferde kapattım. Arada 2 zincirimiz vardı. Tığımızın başına ipimizi aldık. Diğer kısma geçtim. 1, 2, 3. Pardon, burada 2 tane ilmek alıyoruz. Buradaki ilmekleri, modeliniz hızlı ilerliyorsa arkadaşlar biraz ilmekleri uzun tutun. Eğer ki modeliniz yavaş ilerliyorsa buradaki ilmek sayılarınızı kısa tutabilirsiniz. Hemen aynı yuvanın içine 2 seferde topladım, kapattım. 2 zincir, diğer kısma dediğim üzere detaylı bir şekilde bu örgümün yapımını bir önceki videoda bulabilirsiniz. Tekrar aynı yuvanın içine batıyorum. Burayı 2 seferde hemen ipim de takıldığı için evet, modelimizi kurabiliriz. Birinci sıramızdan başlayacağız şimdi arkadaşlar. Tığımın başına ipimi aldım. Hemen buradaki birinci sıraya şöyle fıstık yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane ilmek topladım. Buradaki kısmı sizler isteğinize göre ayarlayın. Arada 2 tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Aynı yuvanın içine 1, 2, 3, 4 topladım, kapattım. Burada hiç zincir çekmeden tığımın başına ipimi aldım. Diğer kısma hemen giriyorum. Burada bir tane trabzan yaptım. Arada 2 zincir çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Aynı yuvanın içine tekrardan bir trabzan daha yaptım. Devam ediyorum. Yine şu kısma fıstık yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 topladım. 2 seferde kapattım. 1, 2 zincir. Aynı yuvanın içine 1, 2, 3, 4 topladım, kapattım. Tekrar tığımın başına ipimi aldım. Arada zincir çekmiyoruz. Diğer sıraya geçtim. Bir trabzan. Arada 2 zincir. Aynı yuvanın içine tekrardan bir trabzan daha. Evet arkadaşlar, şöyle bu şekilde bir fıstık, bir trabzan, bir fıstık, bir trabzan olarak sıra sonuna gelelim. Evet, son örneğimi yaptım. Şöyle burada yine
tığımın başına ipimi aldım. Buradaki modelimi uyguluyorum. Dediğim üzere buradaki kenar kısımlarını modelinizin gidişine göre ilmeklerinizi uzatın arkadaşlar. Tekrar 1 2 topladım, kapattım. Burada trabzanımı yapıyorum kenar kısmına. 1 2 3 ilmeğinizi uzattıkça buradaki zincir kısmını da fazla çekebilirsiniz. 3 veya 4 çekebilirsiniz. Şimdi modelimizin ikinci sırasına geçtik. Tığımın başına ipimi aldım. Kenar kısmı yapıyorum. 1 2 3 topladım, kapattım. Pardon, 3 çektik. Fıstığa gitti aklımız. 1 2 tekrar 1 2 devam ediyoruz. Tığımın başına ipimi aldım. Hemen buradaki çekmiş olduğumuz zincirin içine bir trabzan, 2 zincir, aynı yuvanın içine bir trabzan daha. Tığımın başına ipimi aldım. Hemen yine bu kısma giriyorum. Bir trabzan, arada 2 zincirimi çektim, aynı yuvanın içine trabzan. Modelimizin ikinci sırası. Tekrar devam ediyorum. Trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyoruz, arada aynı yuvanın içine trabzan. Şimdi bu şekilde trabzan olarak sıramızı tamamlıyoruz. 2 zincir, trabzan. Tekrar fıstık arasına trabzan, 2 zincir, aynı yuvanın içine trabzan. Evet, hemen şöyle bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Evet, trabzan yaparak sıra sonuna geldim. Hemen kenar kısımdayım. Kenar kısmımı da yapacağım arkadaşlar. Hiç zincir çekmeden tığımın başına ipimi aldım. Hemen 1 2 topladım, kapattım. 1 2 topladım, kapattım. Arada 2 zincir, 1 2 tekrar aynı yuvanın içine, arada 2 zincirimiz, yine kenar kısmı, tekrar 1 2 tığımın başına ipimi aldım, buraya kenar trabzanımı yaptım. 1 2 3 4 zincir çektim, geriye döndüm. Şimdi modelimizin tekrarı oluyor arkadaşlar. Bir alt sırada bir fıstık, bir trabzan yapmıştık. Aynı şekilde devam ediyoruz. Hemen şu kenar kısmımı yapıp devam edeceğim. Evet, kenar kısmımı tamamladım. Burada tığımın başına ipimi aldım. Hemen fıstık üzerine gelecek şekilde fıstık yapıyoruz. 1 2 3 4 arada 2 zincir, tekrar diğerini. 1 2 3 4 topladım, kapattım. Tığımın başına ipimi aldım. Buraya trabzan yapıyorum. 1 2 zincir, tekrar fıstık, 1 2 3 4 topladım, kapattım. 2 zincir, 1 2 3 4 topladım, kapattım. 1 trabzan, 2 zincir, trabzan. Evet arkadaşlar, bu modelimin tekrarıydı. Evet, ben örneğimi birkaç sıra ilerleyip tekrar modelimi sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, şöyle ben modelimi 2 örnek daha ilerledim. Şöyle göstermek istiyorum. Bu şekilde
Burası ön yüzü, şöyle arka yüzü olarak görünüyor modelimiz. Bu şekilde lastik üzerine de güzel gittiğini düşünüyorum bu modelin. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.